Singx Nzung Sou 56 zaang 11 ninh hnangv gorngv, Yie kaux fai bungx hnyouv, bungx hnyouv caux kaux naaic dongh wuov joux waac. Yie kaux Tin-Hungh, yie maiv zuqc gamh nziex. Mienh hnangv haaix nor zoux haaix nyungc bun yie? Yie kaux Tin-Hungh, yie bungx hnyouv Tin-Hungh nor, yie mv zuqc gamh nziex. Maaih leiz gorngv yie ginv oc, yiem Tin-Hungh yie mbuo kaux, yiem Tin-Hungh yie mbuo bungx hnyouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo jiez gorn doqc oc, gorngv taux bun mbuo mangc taux hnangv nor. Zaangc Diex, meih dongh yie mbuo kaux wuonv nyei gorn-ndoqv. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen maiv wuonv nyei dorngx, maaih ziex nyungc mbungh mbienv, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc nzauh, ziex nyungc nyauv nyei sic. Mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo haih bungx dingc. Yie mbuo haih kaux duqv wuonv Ziouv. Korv-fiqv nyei maaih ziex dauh mienh muoz, jiu-baang mienh muoz, mv duqv haiz taux ih ndorm nyei kuv fienx. Mv baac Zaangc Diex, Ziouv nyei waac biux mengh taux bun yie mbuo gorngv, weic haaix nyungc yie mbuo haih kaux duqv wuonv Ziouv? Yie mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc kaux Ziouv? Hnangv haaix nor kaux Ziouv? Zaangc Diex, yie sienx gorngv se gorngv yie mbuo bieqc hnyouv ih ndorm nyei waac, yie mbuo nyei maengc mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc cuotv daaih, mv gunv maaih haaix nyungc jauv hoic zuqc yie mbuo nyei maengc, mv gunv maaih haaix nyungc sic hoic cuotv yiem naaiv baamh gen, mv bung maaih ziex nyungc mbienv nyei jauv, yie mbuo haih sienx wuonv, haih sienx dingc. Yie mbuo sienx fim haih sienx duqv wuonv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng, dorh yie nyei nzuih haih gorngv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei mienh haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv longc yiem ninh mbuo maengc hnangv, aengx haih juix mingh bun taux ganh dauh mienh nyei maengc. Mbuox ninh mbuo gorngv mangc gaax, lungh ndiev ndongc naaiv mv bung mbienv, mv baac yie mbuo nyei maengc wuonv nyei, weic zuqc yie mbuo nyei maengc yie mbuo ceix yiem wuov la'bieiv, ceix yiem wuov Yesu Giduc nyei gorn-ndoqv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Se gorngv mbuo mangc oc, mv daaih gorngv mangc gaax nyaanh, yiem Tin-Hungh yie mbuo bungx hnyouv hnangv. Se gorngv mbuo bungx cuotv TV daaih fai mbuo bungx cuotv haaix nyungc baac, mbuo mangc nor, mangc lungh ndiev nor mbuo buatc oc, lungh ndiev nyungc-nyungc zuqc kouv. Mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung zoux saeng-eix maaiz maaic ndortv jienv njiec. Mbuo buatc zinh nyaanh zeiv naaiv oc, zanc jienv njiec, mv zeiz ga'naaiv jaaix faaux, weic zuqc zinh ndaangc oc, mbuo nongc zoqc nyei maaiz duqv ga'naaiv camv nyei, ih zanc mbuo nongc camv nyei maaiz duqv ga'naaiv zoqc, zoqc mv zeiz ga'naaiv jaaix faaux. Zien nyei ga'naaiv buatc jaax-zinh camv faaux, mv baac zeiv ninh zanc njiec. Mbuo buatc ga'naaiv zeiv ninh zanc njiec oc. Mbuo buatc biauv zinh ndaangc maaiz jaaix nyei, maaiz zanc nyei jaaix nyei, ih zanc zanc jienv njiec. Maaih mienh camv gorx cuotv dorngx ninh mbuo biauv. Mbuo buatc mv daan hnangv, mbuo buatc oc, youh oc, oix zuqc nongc nyaanh camv nyei se daaih maaiz hnangv zinh ndaangc nor. Youh mbuo gorngv jaaix jienv faaux oc, mv baac zien-zien nor nyaanh ninh zanc jienv njiec. Mv zeiz youh. Mbuo buatc oc, mienh ndortv gong camv gorx. Mv deix nor mbuo gorngv, o, zien nyei lorqc, buatc biauv jaaix yie mbuo maaiz duqv biauv mi'aqv, mv zuqc nzauh taux. Buatc wuov youh jaaix faaux yie mbuo daaih mv niouv cie mingh ndaaih haaix, buatc haaix nyungc ga'naaiv jaaix yie mbuo daaih mv ndaaih haaix mingh haaix ndau, gong yie mbuo nyei wuonv nyei, deix baav yie mbuo mv zuqc zoux gong, mv baac daaih janx bun jienv nyei mv zuqc nzauh taux. Mbuo gorngv hnangv nor, naaic hnangv haaix hnangv nor. Mv baac maaih nyungc mbuo nzauh taux oc. Jiex daaih i ziex hnoi mbuo haiz nyei, mbuo mienh, mbuo nzauh taux haaix nyungc oc? Mbuo haiz mienh gorngv sing daaih oc, mbuo gorngv, o, mv maaih hmeiv nor. Liuz mbuo mienh nzauh gorx oc. Wuov zuqc hnoi mbuo nzauh gorx, hmeiv zuqc taux mbuo mienh aqv oc, weic zuqc mbuo mienh nyanc hmeiv. Maaih dauh mienh gorngv mbuox yie oc, diuh nyungc mv maaih nor zuqc mv nzauh, mv maaih hmeiv naaic, daic nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo haiz mienh sing daaih mbuo zungv nzauh gorx. Mv baac mbuo buatc mv deix jauv naaiv, yie gorngv taux naaiv gorngv taux mbuo, mbuo hmeiv jauv oc. Yie naaic janx dongh ninh mbuo zoux hmeiv nyei mienh, mbuo gorngv hmeiv naaic mv zeiz gorngv mv maaih gaux mv zeiz. Mbuo haiz mienh sing daaih hnangv, daaih hnangv zinh ndaangc mienh sing ziex nyungc nor hnangv. Hmeiv naaic maaih camv gorx, yietc gau norm huox naaic yietc nzunc maaiz dien 50 mbuoqc 100 mbuoqc hnangv, mv baac mienh mingh taux zoux yietc nzunc maaiz nzengc mingh. Mbuo mingh nzunc buatc mv maaih, dieh norm leiz-baaix taux daaih mienh maaiz nzengc, mbuo mingh nzunc buatc mv maaih, mbuo laaic duqv gorngv, o, mv maaih. Zoux mbuo gauh gamh nziex daaih maaiz hnangv. Zien-zien ninh mbuo maaih camv gorx, ninh mbuo yietc nzunc, weic zuqc zinh ndaangc naaic mienh mv maaiz camv oc, ninh ih zanc naaic ninh mbuo daaih sangx zoqc nyei hnangv nor. So mbuo mv zuqc nzauh dongh mbuo mv maaih nyei, mbuo maaiz duqv wuov deix nongx haic oc, deix baav jaax-zinh haih jaaix deix fai mbuo mv hiuv duqv. Mv gunv hnangv nor, mbuo buatc yietc nyungc mv maaih wuonv oc. Baamh gen maaih ziex nyungc mbungh mbienv. Mbuo mangc mbuo buatc maaih mborqv jaax jauv, mbuo buatc maaih ndau dongz nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, ziex dauh mienh mbuo mangc buatc cuotv daaih mbuo gorngv ninh mbuo biauv waaic nzengc, nziaaux zunc buonc mingh. Mv daan hnangv, ndau dongz ga'naaiv mbaang nzengc, biauv waaic nzengc. Mbuo mangc ziex norm deic-bung mbuo buatc maaih ziex nyungc, ninh mbuo gorngv ih hnyangx oc, wuom yiem wuov koiv yiemx bieqc hnangv zinh ndaangc wuov ndiev nor, yiem Florida ziangh hoc aengx gauh hlo ih hnyangx aqv. Deic-bung aengx gauh maaih haanz. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc mv deix sic cuotv daaih oc, buatc ziex nyungc nyei mbungh mbienv gorx, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Ih hnoi mbuo oix dau taux biei joux waac mbuo hoqc nyei jauv. Mbuo taux biei joux waac, mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv haaix dauh? Mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv duqv haaix dauh? Da'nyeic joux waac, mbuo haih kaux fai bungx hnyouv duqv haaix nyungc? Da'faam nyungc, mbuo weic haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv duqv naaiv fai Tin-Hungh? Da'feix joux waac, mbuo hnangv haaix nor haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh? Mbuo hnangv nor naaic taux oc, weic zuqc mbuo yiem maiv wuonv nyei baamh gen hnangv zinh ndaangc mbuo baaux nor, yiem naaiv baamh gen mv wuonv, maaih ziex nyungc mbungh mbienv. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh, weic naaiv yie gorngv korv-fiqv haic, mv dauh dauh mienh duqv haiz oc. Weic naaiv yie oix orn mbuo nyei jiu-baang mienh gorngv kungx Tin-Hungh hnangv. Kungx Tin-Hungh hnangv bun mbuo kaux duqv wuonv. Mbuo oix zuqc kaux fai zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv maaih haaix nyungc baac. Weic naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv oc, yie kaux wuonv Tin-Hungh, yie ginv bungx hnyouv Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc haih hoic duqv yie. Baamh mienh haih maaih zoux haaix nyungc hoic duqv yie? Biei nyungc naaic nyei waac, oix dau taux biei nyungc waac. Da'yietv nyungc oc, naaic nyei waac, mbuo haih kaux fai bungx hnyouv, kaux caux bungx hnyouv daaih jong waac, mbuo haih kaux fai bungx hnyouv haaix dauh? Yie oix gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih kaux fai mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh duqv, haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh wuov joux waac yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux oc. Mbuo mienh gorngv Tin-Hungh naaic maaih leiz gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo mienh gorngv Tin-Hungh wuov joux waac naaic Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh oc. Weic zuqc Ging-Sou maaih ziex yiemc gorngv mengh baeqc bun mbuo mangc taux gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, dongh ninh oix lamh mingh tin-dorngh, ninh gorngv, Tengx yie, tengx mienh wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox daaih, bun daaih wuov dauh oc, ninh oix daaih oc. Wuov dauh naaiv se Singx Lingh. Ninh gorngv taux Yesu gorngv nyei waac, gorngv taux Diex oix bun Singx Lingh daaih bun mbuo hiuv duqv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh oix njaaux mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Bun mbuo mangc taux gorngv Singx Diex, Singx Lingh, Singx Dorn, Singx Diex, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh naaic mbuo mienh nyei waac gorngv Singx Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo mienh gorngv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv taux Singx Diex oc. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mengh nyei bun mbuo hnangv nor mangc taux. Mbuo mienh daaih mv maaih waac gorngv oc, mv baac Janx nyei waac nor ninh gorngv Diex oc, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh naaic ninh bun mbuo hiuv duqv deix nyei. Mv baac mbuo mienh waac mbuo gorngv Tin-Hungh nor daaih hnangv nor hnangv. Nzunc baav mbuo gorngv Die dauh mv hiuv duqv, gorngv yietc zungv mv hiuv oc. Mv baac da'yietv yie bun mbuo mangc taux, mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv duqv haaix dauh? Yie gorngv mbuox mbuo, meih mbuo haih kaux, meih mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Meih mbuo hnangv haaix nor haih kaux duqv Singx Diex? Weic zuqc da'yietv oc, meih mbuo zuqc ginv kaux Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 56 zaang 11 yiemc oc. Singx Nzung fiev gorngv oc, Singx Nzung fiev Singx Nzung Sou mienh gorngv, Yie kaux Tin-Hungh. Yie ginv kaux Tin-Hungh oc. Yie laengz kaux Tin-Hungh. Yie laengz bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie maiv zuqc gamh nziex. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nor, mbuo mv zuqc gamh nziex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buatc mbuo nyei sic zoqc nyei, mienh hnangv haaix nor haih zoux haaix nyungc bun yie? Se gorngv Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndau-kaux, Tin-Hungh zoux mbuo nyei torngv-baaih oc, maaih haaix dauh haih noic duqv mbuo? Da'yietv oc, weic naaiv mbuo haih sienx duqv Zaangc Diex. Mbuo haih bungx hnyouv Zaangc Diex, mbuo haih kaux duqv Zaangc Diex. Mv daan hnangv oc, Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, bungx hnyouv fai kaux Tin-Hungh, maiv dungx bangc mbuo ganh nyei za'eix. Cong-Mengh Sou naaic hnangv nor ninh gorngv, mbuo zuqc bangc Zaangc Diex, bangc Tin-Hungh. Mv dungx bangc mbuo nyei za'eix oc. Mbuo ziex nyungc mbuo laaic duqv mbuo nyei za'eix naaic horpc nyei, mv baac mv horpc. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyungc-nyungc, mbuo haih kaux duqv ninh. Fih hnangv nyei, Matv^tai Sou da'7 zaang 11 yiemc yaac gorngv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo baamh mienh oc, mbuo orqv nyei domh mienh, mbuo zungv haih bun kuv sic mbuo nyei fu'jueiv. Zaangc Diex oc, fungc mv haih bun dongh longx nyei sic sienx ninh nyei mienh, dongh mbuo ziepc zuoqv nyei tov ninh, ei ninh za'eix, horpc ninh za'eix nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo haih bangc, mbuo haih kaux, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, weic zuqc Zaangc Diex bun mbuo bieqc hnyouv gorngv ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei mv daan hnangv oc, oix mbuo bangc kaux ninh. Mbuo qiemx zuqc nyei ninh zungv bun mbuo oc. Mv baac ninh oix mbuo tov biux mengh gorngv mbuo bangc kaux ninh. Ti^mo^tai oc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'10 yiemc yaac biux mengh gorngv mbuo haih bangc duqv Zaangc Diex. Ninh gorngv mbuo maaih lamh hnamv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih lamh hnamv dongh yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv oc. Mbuo maaih lamh hnamv se yiem ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo zaangc Tin-Hungh oc, mv zeiz zaangc daic nyei zienh. Maaih ziex nyungc mienh, ziex nyungc fingx zaangc ziex nyungc, ninh mbuo zaangc nyei ninh mbuo daic mi'aqv. Mv baac mbuo zaangc nyei oc, mv daan gorngv zaangc Diex hnangv, mbuo zaangc paan nangh nyei Njoux Ziouv. Bun mbuo mangc taux oc, mbuo haih bungx hnyouv duqv Zaangc Diex, mbuo yaac haih bungx hnyouv duqv ninh nyei Dorn, Singx Dorn, Yesu Giduc. A'jang gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zaangc nyei, mbuo zaangc paan nangh nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo mangc gaax weic haaix nyungc meih mbuo haih zaangc. haih bungx hnyouv duqv Yesu. Weic zuqc Yesu ninh gorngv, Yesu ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv mbuo haih kaux fai mbuo haih bungx hnyouv duqv Yesu, weic Yesu gorngv ninh ganh, ninh se dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, dongh ziangh maengc wuov diuh jauv. Cuotv liuz kaux ninh, maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu, maiv maaih ganh diuh jauv bun mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Weic naaiv mbuo haih kaux duqv, mbuo haih bungx hnyouv duqv Zaangc Diex oc. Da'faam nyungc, mbuo haih bungx hnyouv duqv Singx Lingh. Weic haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv, mbuo haih kaux Singx Lingh? Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv oc, Singx Lingh daaih tengx mbuo yaac caux mbuo yietc liuz yiem. Mbuo haih kaux duqv Yesu, Zaangc Diex, mbuo haih kaux duqv Yesu, mbuo haih kaux duqv Singx Lingh benx Tin-Hungh oc, buo dauh benx yietc dauh. Mbuo haih kaux duqv ninh mbuo weic zuqc Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Mbuo haih kaux, mbuo haih bungx Singx Lingh weic zuqc Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Ninh bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Ninh bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hnangv naaiv zoux. Ninh caux mbuo yiem. Ninh bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Ninh mv bun mbuo, ninh bun mbuo caux Zaangc Diex zanc-zanc maaih jiu tong. Ging-Sou ninh gorngv oc, se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc koux hopv zuqc mbuo, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc, weic zuqc mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo kaux fai mbuo bungx hnyouv duqv haaix dauh? Sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc, mbuo haih kaux duqv, mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh. Da'yietv hnangv nor bun mbuo mangc taux. Da'nyeic wuov joux waac naaic taux oc, mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv haaix nyungc? Weic haaix nyungc yie haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh? Weic haaix nyungc yie haih bungx hnyouv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh? Mbuo hiuv duqv ninh gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo kaux Tin-Hungh, mbuo mv zuqc koux hopv mbuo. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo kaux ninh za'eix, mbuo mv zuqc gamh nziex nyungc-nyungc. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, dorh zien jauv mingh taux tin-dorngh. Mv baac mbuo kaux ninh, mbuo hnangv haaix bungx hnyouv duqv ninh? Maaih haaix nyungc biux mengh bun mbuo gorngv mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh oc? Bun mbuo mangc taux buo nyungc. Da'yietv nyungc yie bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mbuo haih kaux duqv ninh. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac mbuo haih kaux duqv ninh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei jauv benx zien jauv mbuo haih kaux duqv wuonv ninh. Da'yietv oix bun mbuo mangc taux oc, mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv haaix nyungc? Haih kaux duqv Tin-Hungh nyei waac, haih kaux duqv Tin-Hungh nyei fiem-fingx, haih kaux duqv Tin-Hungh nyei mbuox fai Tin-Hungh nyei mengh. Weic zuqc Ti^mo^tai Sou, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 yiemc mingh taux 17 yiemc, mbuo hnangv haaix kaux duqv ninh nyei waac, sienx kaux ninh nyei waac oc. Mbuo haiz ziex nyungc, mbuo mv zaah mangc nor, mbuo nyei maengc naaiv haiz ziex nyungc sing mingh sing daaih. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh zuqc sienx dingc ninh nyei waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv ninh nyei waac nor, mbuo haih wuonv, mbuo mv zuqc muangx ziex nyungc buonc mingh buonc daaih zuqc mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv zuqc muangx nziaaux buonc mingh buonc daaih zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nyei se wuonv haic. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 15 taux 12 ninh gorngv, douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei jauv, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih zoux kuv sic. Ninh gorngv mbuo haih kaux duqv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mv daan gorngv yungz mbuo hnangv, haih dorh mbuo, haih bun mbuo haih simv nqoi orqv nyei sic, haih dorh mbuo, mbuo yangh horpc nyei sic. Mbuo mangc gaax, se gorngv nzunc nzunc mbuo zoux dorngc fai nzunc nzunc mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo mangc ndongc haaix mbuo dorngc Tin-Hungh nyei waac, ndongc haaix mbuo yangh pien Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo mangc Saa^mu^en Sou ninh yaac gorngv fih hnangv nyei oc. Da'nyeic Saa^mu^en Sou 22 zaang 31 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei jauv se dunh yunh fai zaqc. Tin-Hungh nyei jauv se dunh yunh nyei jauv fai zaqc nyei jauv. Tin-Hungh nyei waac se maiv maaih dorngx dorngc. Ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh nyei jauv se dunh yunh, Tin-Hungh nyei waac naaic maiv maaih dorngx dorngc. Ninh se zoux yie nyei torngv-baaih, bun kaux ninh nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo haih sienx Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic mv maaih dorngx dorngc. Ninh nyei waac naaic dunh yunh, ninh nyei waac naaic bun mbuo kaux ninh nyei waac hnangv maaih dorngx torngv-baaih nor. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac nor, maaih ziex nyungc torngv jienv mv zuqc mbuo. Maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo mv baac mv zuqc mbuo, weic zuqc maaih Tin-Hungh waac goux jienv, yienx jienv mbuo. Mv gunv mbuo haiz haaix nyungc, mv gunv mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc orqc, naanc zingh fai ni, kouv naanc fai ni, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se zien zien jauv. Mbuo gengh zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mingh tin-dorngh, mbuo zuqc sienx Yesu, oix zuqc yangh Yesu jauv mingh. Mv daan aac, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc longc nzengc mbuo hnyouv kaux Zaangc Diex, mv dungx kaux mbuo ganh za'eix. Mbuo zuqc ginv bungx hnyouv Tin-Hungh, ginv bangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv naaic oc. Mv daan hnangv mbuo hnangv Singx Nzung Sou, Cong-Mengh Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo camv nyei. Ninh gorngv taux gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac naaic dunh yunh, Tin-Hungh nyei waac naaic cing-nzengc, Tin-Hungh nyei waac naaic maiv maaih dorngx dorngc, Tin-Hungh nyei waac naaic maiv maaih dorngx daanh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih sienx duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh waac. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc zaah Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc dorh Tin-Hungh waac mingh mbuox mienh taux ninh nyei waac. Mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc nor mbuo sienx diuh nyungc oc, yietc doic douc jiex ziex doic, mbuo zungv hiuv duqv benx, zuotc daaih mv nangc zuotc, mv zuqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih zanc mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo haih maaih Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih zuotc daaih. Zuotc daaih oc, mbuo haih zuotc duqv zuqc, hoqc duqv zuqc, daaih mbuo haih mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc oc, mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv haaix nyungc? Mbuo haih kaux haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo yaac haih kaux haih bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Hipv^lu Sou 13 zaang da'5 yiemc, Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh laengz gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, mbuo oix zuqc sienx duqv ninh nyei laengz ngaengc waac. Se gorngv ninh hnangv nor laengz jienv bun mbuo, Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz mv guangc meih, yaac yietc liuz mv leih meih. Mbuo oix zuqc sienx gorngv Tin-Hungh gengh yietc liuz mv guangc mbuo, mv leih meih. Nzunc baav oc, Tin-Hungh nyei en longx nyei bun mbuo, hnangv nyutc ziux jienv taux mbuo dauh dauh mienh oc. Mv baac dauh baav mienh Tin-Hungh nyei en longx gauh bun mbuo, mv baac mbuo zorqv faanx caengx jienv, torngv jienv Tin-Hungh nyei en, torngv jienv nyutc, torngv jienv mbiungc, bun mbiungc mv liemh zuqc meih. Mbuo haih dorh faanx nyei. Baamh mienh naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc ginv oc, Tin-Hungh nyei mbiungc liemh njiec mienh longx mienh, mienh orqv mienh. Mv baac mienh haih zorqv faanx caengx jienv. Mba'hnoi yaac haih ziux duqv nyungc-nyungc mienh, mv baac mienh haih zorqv faanx. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei hnangv nor. Mv baac nzunc baav meih ganh dangv jienv Tin-Hungh, Ziouv, yie hiuv duqv nyei lorqc, meih gorngv meih yietc liuz mv leih guangc yie, meih yietc liuz, mv daan hnangv, yietc liuz mv guangc yie yaac mv leih guangc yie oc. Mv baac yie mv haih bungx hnyouv meih, yie zuqc mangc gaax nyei za'eix zuqc hnangv nor zoux. Mangc gaax yie ganh zuqc hnangv haaix nor daav za'eix. Mangc gaax yie ganh zuqc hnangv nor zoux, yie dangh mv haih bungx hnyouv meih. Meih gorngv meih heuc yie mv zuqc nzauh, mv baac yie haiz nzauh gorx. Meih heuc yie mv duqv kuonx hnyouv, mv baac yie haiz kuonx hnyouv gorx. Meih heuc yie mv duqv gamh nziex, mv baac yie haiz gamh nziex gorx. Meih heuc yie bungx hnyouv meih, mv baac yie haiz gengh yaac haiz jangx mv haih bungx laangc yaac. Tin-Hungh oc, mbuo haih kaux duqv wuonv, haih kaux duqv ninh nyei waac. Weic zuqc ninh nyei waac naaic mv goiv yienc oc. Matv^taai Sou da'1 zaang 22 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac cuotv daaih doix nzengc. Zinh ndaangc douc waac nyei mienh hnangv haaix nor gorngv, ninh cuotv daaih doix nzengc. Zinh ndaangc mv gaengh cuotv oc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh nyei Dorn daaih, ninh Dorn gaengh cuotv daaih hnangv nor doix nzengc. Ih zanc nqa'haav hingv oc, mbuo mv gaengh duqv taux tin-dorngh nyei ziangh hoc Tin-Hungh laengz jienv. Mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc Tin-Hungh laengz jienv. Yesu laengz jienv gorngv, Yie oix mingh tin-dorngh mbenc dorngx bun mbuo, mbenc ziangx dorngx yie oix nzuonx daaih dorh meih mbuo. Ninh laengz jienv oc, mbuo gengh zuqc bungx hnyouv. Mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, buangh zuqc kuonx naanc nyei jauv, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv jauv, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx mv lauh daaih dorh mbuo. Mbuo haih diev duqv, mbuo haih diev jienv gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ninh laengz nyei waac ninh mv goiv yienc. Mbuo haih bungx hnyouv duqv ninh nyei waac, ninh laengz nyei waac. Mbuo yaac haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Singx Nzung Sou 119 zaang 27 yiemc, I^se^ken Sou 18 zaang 25 yiemc, Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc, Hipv^lu Sou da'3 zaang da'10 yiemc, yietc zungv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh nyei jauv se horpc nyei jauv. Mbuo hnangv naaiv simv nqoi zuiz weic zuqc mbuo yangh Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh gorngv yangh ninh nyei jauv nyei mienh maaih orn-lorqc. Ninh gorngv taux Yesu se zoux zien jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo haih kaux duqv wuonv, haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei jauv. Ih zanc oc, mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv se maiv zeiz hungh hec. Ging-Sou ninh gorngv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv se hepc nyei. Mienh camv oix mingh diuh jauv, mienh camv kungx yangh jauv, jangv nyei jauv, hungh hec nyei mingh. Mv baac domh jauv mingh taux deic nyuoqc. Hepc nyei jauv, aqc duqv nyei jauv mingh taux tin-dorngh. Mbuo oix zuqc ginv oc. Mv baac Tin-Hungh nyei jauv naaic horpc nyei jauv, hepc nyei jauv naaic longx nyei jauv bun mbuo mingh. Ninh nor bun mbuo mangc taux baamh mienh oc, se gorngv hepc nyei jauv nor mbuo haaix nyungc mbuo mangc duqv buatc i bung i maengx. Jangv nyei jauv nor mbuo daaih bungx hnyouv guanh guanh nyei mingh, mbuo mv mangc i bung i maengx, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc sic. Mv baac Tin-Hungh nyei jauv oc, sienx Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv ninh za'eix zoux. Mv baac yangh ninh nyei jauv, gan ninh nyei jauv, mbuo haih bungx hnyouv duqv ninh nyei jauv. Ninh jauv naaic dongh nongx jiex nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv haih yangh i diuh jauv. Naaiv baamh gen oc, kungx maaih i diuh jauv hnangv. Jangv fai hepc gauh longx sueih meih ganh ginv yangh. Jangv mingh taux douz-koiv oc, hepc mingh taux tin-dorngh. Mangc naaiv ginv oc, o, mienh camv gorngv sienx Tin-Hungh, mienh camv gorngv mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yangh diuh jauv. Mienh camv gorngv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo hnangv nor zoux. Meih zuotc jienv ninh mbuo zoux fai? Fai meih zuotc Tin-Hungh nyei waac? Tin-Hungh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor, mbuo yaac zuqc hnangv nor. Se gorngv meih mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo gengh zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hnangv nor fai? Yie gorngv mbuox mbuo oc, yiem naaiv baamh gen mv wuonv nyei dorngx, yiem naaiv baamh gen maaih mbungh mbienv nyei dorngx, Tin-Hungh nduqc dauh hnangv mbuo haih bungx duqv hnyouv, Tin-Hungh nduqc dauh hnangv mbuo haih kaux duqv oc. Mbuo haih kaux duqv ninh nyei waac, mbuo haih kaux duqv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mv daan hnangv, mbuo yaac haih bungx duqv hnyouv ninh nyei waac, ninh laengz nyei ngaengc waac, ninh nyei jauv. So mv dungx nzauh fai mv dungx nqemh gorngv meih mingh mv diuh jauv naaiv hepc jauv aqc bun meih. Mv dungx tuix bouc, mv dungx namx hnyouv dongh meih buangh zuqc nyei sic, bun meih gunv jorm hnyouv weic zuqc Tin-Hungh lengc jeiv ginv meih, bun meih yangh hepc mv diuh jauv. Tin-Hungh nyei en longx haic bun meih nyei maengc. Da'faam, naaic nyei waac. Weic haaix nyungc mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv Tin-Hungh? Weic haaix nyungc yie haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh? A'jang gorngv mbuox mbuo, mbuo haih bungx hnyouv haaix dauh? Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo haih bungx hnyouv haaix nyungc? Haih bungx hnyouv ninh nyei waac, haih bungx hnyouv ninh laengz nyei waac, haih bungx hnyouv ninh jauv. Mbuo weic haaix diuc mbuo haih bungx hnyouv oc? Da'yietv nyungc, weic haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh? Da'yietv nyungc weic zuqc Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc. Maa^laa^ki Sou da'3 zaang da'6 yiemc, Hipv^lu Sou da'3 zaang da'8 yiemc. Maa^laa^ki Sou ninh gorngv Tin-Hungh maiv goiv yienc. Hipv^lu Sou 13 zaang da'8 yiemc ninh gorngv Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv. Se gorngv Tin-Hungh ninh mv goiv yienc oc, Yesu Giduc ninh mv goiv yienc, Singx Lingh ninh mv goiv yienc, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh benx Tin-Hungh mv goiv yienc oc, mbuo haih bangc, mbuo haih bungx, mbuo haih kaux duqv wuonv ninh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc maaih dauh mienh zanc-zanc goiv yienc nor mbuo mangc oc. Meih guoqv deic-bung haaix dauh zoux hungh nor, ninh mbuo gorngv mbuox mienh, mienh oix muangx nyei. Meih ginv yie zoux hungh nor, yie oix bun meih mbuo duqv nyungc-nyungc, duqv naaiv duqv wuov. Mv baac ninh mbuo duqv zoux jienv fai ninh mbuo mv hnangv nor zoux mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo goiv yienc mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Ninh hnangv haaix nor gorngv laengz, ninh gengh ei jienv hnangv nor zoux. Ninh gorngv nyei, meih hnangv nor zoux, meih duqv naaiv, gengh ei jienv hnangv nor. Meih oix zoux naaiv, meih buangh zuqc naaiv, meih gengh hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh mv goiv yienc, mbuo haih bangc duqv. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen ziex nyungc mbungh mbienv, ziex nyungc goiv yienc oc, mbuo oix zuqc mangc gaax haaix nyungc dongh mv goiv yienc mbuo haih bangc duqv. Nduqc nyungc haih bangc duqv, nduqc nyungc mv haih goiv yienc se Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Tin-Hungh ninh maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv. Weic naaiv mbuo haih bungx hnyouv ninh. Da'nyeic nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv. Ninh ziepc zuoqv haic. Weic zuqc ninh mv yienc. Ninh gorngv oc, ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ziepc zuoqv naaic hnangv nor, ninh mv yienc, ninh ei jienv ninh waac zoux, weic zuqc Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Laauc Yaangh Sou oc, Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 14 yiemc, Laauc Yaangh Sou 19 zaang 11 yiemc, Yesu, naaiv gorngv taux Yesu oc, Yesu se zien ziepc zuoqv wuov dauh. Yesu se zoux zien zorng-zengx wuov dauh. Yesu se zoux jiez gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh. Mbuo mangc oc, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc mbungh mbienv, maaih ziex nyungc goiv yienc. Yie gorngv mbuox mbuo, maaih haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv, maaih haaix nyungc mbuo haih kaux duqv hnangv. Maaih nduqc nyungc dongh wuov mbuo haih bangc, mbuo haih bungx hnyouv, mbuo haih kaux naaic dongh wuov, dongh mv goiv yienc, dongh a'hnoi ih hnoi yietc liuz mv goiv yienc wuov dauh, wuov dauh se Tin-Hungh. Dieh nyungc cuotv liuz naaic nyungc-nyungc goiv yienc mbuo mv haih bangc mv taux. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou 11 zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo mv haih bangc taux mbuo nyei zinh nyaanh zinh zoih, weic zuqc butv zoih mv baac haih goiv yienc nyei. Ih hnoi meih butv zoih, njang hnoi meih haih benx njoux huaax mienh, haih maaih hnangv nor. Fih hnangv nyei ninh gorngv taux mbuo horpc zuqc laanh tengx laanh, laanh haih bangc laanh nyei. Mv baac Mai^gaa Sou da'7 zaang 15 yiemc ninh gorngv mbuo mv haih zanc-zanc bangc taux mienh, weic zuqc mienh yaac haih goiv yienc nyei. Mbuo gorngv hnangv nor, yie mv haih bangc taux zinh zoih, yie hnangv haih bangc taux mienh, zanc-zanc bangc taux mienh. Hnangv nor yie bangc yie ganh duqv, yie ganh tengx yie ganh duqv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'1 zaang 19 yiemc ninh gorngv, mbuo mv haih bangc taux mbuo ganh. Mbuo ganh nyei hnyouv mbuo zungv mv hiuv duqv weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv orqv haic. Singx Nzung Sou 20 zaang da'7 yiemc ninh gorngv, maaih deix mienh bangc taux ninh mbuo mborqv jaax nyei jaa-muotc, maaih deix mienh bangc taux mborqv jaax nyei jaa-sic. Mv baac yie bangc kaux Tin-Hungh nor. Singx Nzung Sou 20 zaang da'7 yiemc hnangv nor. Mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung oc, mborqv jaax jaa-muotc gengh longx gorx, maaih deix mienh bangc kaux naaic. Singx Nzung Sou 44 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, maaih deix mienh bangc taux mborqv jaax jaa-sic, nzuqc ndaauv congx ziex nyungc, mv baac yie bangc kaux Tin-Hungh. Meiv Guoqv deic-bung naaic haaix nyungc haih goux duqv mbuo? Hungh jaa nongx daaih goux duqv mbuo fai? Deic-bung butv zoih haih goux duqv mbuo fai? Mbuo maaih nyei haih goux duqv mbuo fai? A'jang gorngv mbuox mbuo, mbuo mangc Meiv Guoqv deic-bung, zorqv mbuo mangc nor, nyungc-nyungc mbungh mbienv. Maaih deix maaiz biauv daaih gorngv nongx haic nor, ih hnoi biauv ndortv nzengc. Yie mbuo laangz nyei ziangh dorngx oc, 6 hlaax nyieqc, 7 hlaax nyieqc jiex daaih nyei ziangh hoc, yietc hnyangx jiex daaih ziangh hoc, mienh maaic biauv 450 deix dorngx. Da'yietv dauh ninh hnangv nor maaic. Liuz 6, 7, 8 hlaax nyieqc jiex daaih maaih dauh lov maaic 370 hnangv. Ih zanc naaiv mv dauh ninh mbuo maaih dauh maaic, ninh mbuo maaic 300 hnangv aqv. Mbuo mangc oc, kaux duqv ndutv, kaux duqv biauv nyei fai? Yietc hnyangx hnangv oc, ndortv njiec 150000 nyei nyaanh. I hnyangx jiex daaih naaiv hnangv, gengh kouv nyei. Mbuo kaux mv duqv oc. Gong nyei oc, maaih deix gorngv, O, nyei gong naaic wuonv haic, yie kaux duqv nyei. Bieqc naaiv nor yietc liuz mv zuqc nzauh aqv oc. Aav dangh mbuo buatc company guon oc, dieh norm deic-bung ninh mbuo cingv zanc ninh mbuo suiv mingh, meih kaux duqv wuonv nyei fai? Gong yaac mv wuonv, maaih nyei jauv mv wuonv, nyungc-nyungc yiem naaiv mbungh mbienv. O, mv buatc mienh naaiv caux yie zuoqc gorx, yie mbuo biauv-hlen zanc-zanc zoux doic oc. Mbuo buatc mv lauh buatc ninh mbuo baav jienv baaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaic ninh mbuo biauv aqv. Mbuo mv haih bangc taux ninh mbuo, duqv haaix dauh mienh daaih taux yiem mv hiuv, kaux mv wuonv. Mv maaih nyungc wuonv nyei naaiv lungh ndiev naaic. Nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen naaiv mv wuonv. Nduqc dauh Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh hnangv wuonv. Ninh mv goiv yienc, ninh ziepc zuoqv nyei, ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv zoux. Tin-Hungh yaac zanc-zanc, Tin-Hungh yaac zanc-zanc zoux nyei sic ei jienv ninh za'eix cuotv. Mv daan hnangv, Tin-Hungh yaac zanc-zanc caux mbuo yiem. Weic naaiv, weic haaix nyungc mbuo haih kaux duqv ninh oc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Nduqc nyungc mv goiv yienc naaiv lungh ndiev hnangv. Mv daan gorngv ninh zeix mbuo daaih hnangv oc, zeix mbuo daaih caux ninh jiu tong hnangv, mv baac ninh ziepc zuoqv bun taux mbuo. Weic Tin-Hungh ziepc zuoqv haic, ninh ei jienv ninh za'eix zoux nyungc-nyungc, weic zuqc ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Wuov zuqc hnoi nor mbuo da'feix nyungc oc, mbuo hnangv haaix nor haih bungx hnyouv Tin-Hungh? Yie bun mbuo mangc taux da'feix nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv haaix nor haih bungx hnyouv Tin-Hungh? Meih gorngv mbuox yie taux gorngv Tin-Hungh se mbuo kaux duqv wuonv. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo weic haaix nyungc mbuo bungx hnyouv? Weic zuqc ninh nyei waac, weic zuqc ninh laengz nyei waac, weic zuqc ninh nyei jauv. Yie yaac gorngv mbuox mbuo, mbuo hnangv haaix nor weic haaix nyungc mbuo bungx hnyouv? Weic zuqc ninh Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, weic zuqc ninh ziepc zuoqv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor bungx hnyouv Tin-Hungh? Yie hnangv haaix nor bungx hnyouv Tin-Hungh zoux nyei sic yiem nyei maengc naaic biux mengh gorngv yie bungx hnyouv Tin-Hungh oc? Mbuo hnangv haaix nor bungx hnyouv Tin-Hungh oc? Da'yietv nyungc yie oix bun mbuo mangc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, yie oix mbuo koi mingh wuov Maako Sou da'4 zaang 35 mingh taux 41. Yie oix gorngv mbuox mbuo, se gorngv Tin-Hungh yiem mbuo nyei nzangv, se gorngv Tin-Hungh yiem mbuo nyei nzangv nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic oc, mbuo mv zuqc nzauh taux nziaaux zunc buonc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Yesu bueix jienv mbuo nyei nzangv, Yesu yiem mbuo nyei maengc nyei mienh, mbuo mv zuqc nzauh taux mv deix sic. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Yesu nor, mbuo nzauh taux dongh mbuo buatc nor, baamh gen mbungh mbienv, baamh gen maaih ziex nyungc nyauv sic, mbuo nzauh taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo mangc taux naaiv ninh gorngv taux, bun mbuo mangc taux Yesu hatc domh nziaaux. Se gorngv yiem Yesu oc, kaux, mbuo hnamv taux wuov joux waac oc, kaux wuov joux waac, mbuo jangx jienv joux waac, dangh mbuo doqc taux naaic mbuo kaux, kaux fai bungx hnyouv joux waac yiem naaiv Ging-Sou. Dongh wuov hnoi lungh maanz hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx mbuo, mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh bieqc Yesu zueiz jienv wuov poux nzangv, dorh ninh mbuo mingh mi'aqv. Aengx maaih deix nzangv gan jienv mingh. Mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc nqomz bieqc nzangv. Mbuo oc, mbuo nyei maengc hnangv nor zeiz hnangv. Yiem mbuo nyei maengc mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac mbuo maaih nyungc nziaaux buonc ga'naaiv bieqc mbuo nyei nzangv, buonc mbuo nyei maengc. Mbuo laaic duqv mbuo nyei maengc naaiv maaih buo diuc jauv. Meih buangh zuqc sic fai ni, buangh jienv sic fai ni, korqv buangh baac sic hnangv fai ni oc. Mbuo nyei maengc naaic nzunc nzunc hnangv nor mbuo mangc oc. Yie buangh jienv nyungc sic, buangh baac nyungc sic naaic buangh ganh nyungc aqv, fai buangh jienv nyei sic nyei ziangh hoc buo norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Zanc-zanc, mv baac se gorngv Yesu yiem jienv mbuo nyei nzangv gu'nyuoz, mbuo mv zuqc nzauh. Mbuo mangc gaax hnangv nor, wuom aav lamh buangv nzangv aqv, mv baac Yesu yiem nzangv-dueiv nzomz jienv nzomz dauh m'njormh. Mbuo buatc nyei oc, ninh yiem jienv njormh jienv, mv zuqc nzauh haaix nyungc, weic zuqc nyungc-nyungc ninh gunv jienv nyei. Sai-gorx mbuo mingh heuc ninh nyie yaac gorngv, Sai-Diex, Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh. Mbuo buatc nyei oc, Mbuo nyei naaic mbuo naaiv daaih hnangv sai-gorx mbuo deix mienh nor, maaih deix haaix nyungc sic nor daaih, o, daaih loh, nzauh haic. Meih maiv nzauh fai? Ninh mbuo naaic gaax Yesu, meih mv nzauh fai? Camv yaac mbuo, Ziouv aac, meih mv hiuv duqv nzauh fai? Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc. Dingh aqv. Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh. Sekv, ninh gorngv mv daan hnangv, sekv gamh nziex. Ninh gorngv sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Yesu naaic gaax mbuo, zoux haaix nyungc mbuo gamh nziex? Maaih wuom-laangc yiem mbuo nyei maengc buonc daaih ziex nyungc, zoux haaix nyungc mbuo gamh nziex? Yesu gorngv mbuo mangc gaax, meih mbuo corc maiv sienx kaux yie. Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie oc. Kaux jangx deix haah? Yie jiez gorn nyei naaic gaax mbuo oc, mbuo, yie kaux Tin-Hungh, mbuo kaux Tin-Hungh oc. Se gorngv meih kaux Tin-Hungh nor, meih mv zuqc nzauh. Yesu gorngv oc, meih mbuo corc mv sienx yie, meih mbuo corc mv bungx hnyouv yie, mbuo mv bangc yie, mbuo mv kaux yie. Weic naaiv mbuo buatc mv dien wuom-laangc yiem naaiv nzangv hnangv, yie zungv bueix jienv gu'nyuoz nzangv njormh, meih mbuo corc gamh nziex. Sai-gorx mbuo gengh gamh nziex haic, laanh ziouc naaic laanh, Naaiv dauh mienh haaix dauh orv? Liemh nziaaux caux wuom-laangc muangx ninh nyei waac. Nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx mbuo Ziouv nyei waac. Mbuo gamh nziex nyungc. Maaih deix wuom-laangc, maaih deix nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix sic yiem mbuo nyei maengc. Yie mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic faix oc, fai faix-fiuv. Mbuo sic naaic mbuo buangh zuqc naaic hlo bun mbuo nyei. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh gauh hlo jiex. Mbuo corc mv kaux ninh fai? Mbuo corc mv gaengh sienx kaux ninh fai? Corc mv bungx hnyouv ninh fai? Yie naaic gaax mbuo, mbuo haih bungx hnyouv duqv haaix dauh? Yie gorngv mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, weic zuqc ninh gengh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor bungx hnyouv ninh oc? Weic zuqc ninh nyei waac gorngv jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh laengz nyei waac ninh ei jienv zoux, ninh ziepc zuoqv nyei. Ninh nyei jauv gengh horpc jauv. Weic haaix nyungc mbuo zuqc oc? Weic zuqc Yesu ninh mv goiv yienc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv, ninh mv goiv yienc. Ninh gorngv nyei waac ninh gengh ei jienv zoux. Nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mbuo mv haih bangc kaux, mv haih bungx hnyouv taux. Mv baac nduqc nyungc hnangv mbuo haih bungx hnyouv taux se Tin-Hungh. Yie naaic gaax mbuo, mbuo hnangv haaix nor bungx hnyouv Tin-Hungh? Se gorngv Tin-Hungh, Yesu Giduc, yiem mbuo nyei nzangv, mbuo mv zuqc gamh nziex taux wuom-laangc fai nziaaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc kaux ninh. Meih mbuo zuqc mv dungx nzauh. Mbuo nzauh haic fai? Mbuo mv nzauh fai? Oc, naaic gaax Zaangc Diex. Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo corc mv kaux ninh fai? Mbuo gorngv mbuo sienx yie, mbuo corc gengh mv bungx hnyouv yie fai? Bungx hnyouv naaic hnangv fu'jueiv faix nor. Yie jangx zuqc nyei dorn ninh oix biu gorngv fungc aqv. Coux naaic ninh faaux nor ninh biu nor, yie gorngv, Biu njiec maah, yie zipv meih nor. Biu njiec nor, ninh mv hiuv duqv hnamv gorngv, Aav dangh naaiv yie kungx zoux biu coux nor, aav dangh naaiv nyei dorn nyei die bungx guangc naaiv, yie ndortv ga'ndiev nor, daaih haaix mun. Mv baac ninh mv zeiz hnangv nor hnamv. Ninh gorngv, Die gorngv heuc bungx hnyouv, heuc biu aqv. Yie daaih biu loh, mv gunv hnangv baac biu njiec, yie gengh zipv ninh. Bungx hnyouv naaic hnangv dauh dorn nor, mv gunv yie faaux coux fai faaux ndau hlang mv baac, corc nyei die heuc yie biu njiec aqv, yie zipv meih. Yie gengh mv gunv hnangv nor, yie bungx dingc gorngv nyei die gengh hnamv yie, nyei die gengh ziepc zuoqv, weic zuqc naaic nyei die, yie biu njiec bun ninh zipv yie. Biu njiec, die gengh zipv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Corc Yesu yiem mbuo nyei nzangv, mbuo mv zuqc nzauh. Mv daan hnangv, mbuo jangx duqv nyei hnangv. Yiem Ging-Sou naaiv, yietc norm mbuox dongh Tin-Hungh nyei mbuox naaic, yie oix haic nyei mbuox. Gorngv taux mbuo nyei Zaangc Diex nyei mbuox. Mbuox naaic biux mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv naaiv caux Tin-Hungh jiu tong oc. Yietc norm mbuox naaic, dongh Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, ninh gorngv, I am that I am. Maaih leiz gorngv meih mbuo haih bungx hnyouv duqv yie nyungc-nyungc. Nyungc-nyungc naaic mbuo haih bangc duqv yie, haih kaux duqv yie, haih bungx hnyouv duqv yie. Mv gunv mbuo maaih nzauh fai oc, yie se zoux mbuo nyei orn hnyouv nyei Ziouv. Mv gunv mbuo maaih naanc zingh dongh yie dongh mingh kuinx mbuo, mbuo maaih baengc fai ni, yie zoux ndie-sai ndie-sai. A'jang mbuo haiz mbuo baaux nzung mbuo gorngv, kungx Yesu hnangv haih zorc hnyouv nyei baengc nor. Kungx Yesu hnangv bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo baaux mv deix nzung naaiv mv zeiz za'bouc oc, mv deix nzung naaic zungv njaaux taux yietc norm hoz dauh. Mbuo haih bangc taux Tin-Hungh, mbuo haih kaux, mbuo haih bungx hnyouv taux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh maaih nyungc-nyungc, Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Maaih yietc nyungc naaic mv maaih haaix dauh hiuv duqv taux njang hnoi sic. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih gorngv, O, yie hnangv haaix nor hnangv haaix nor njang hnoi. Fai gorngv yie maaih ziex nyungc gorngv taux, gorngv ninh mbuo hiuv duqv njang hnoi sic, mv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Yesu gunv jienv njang hnoi nyei sic. Mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo dau buo joux waac mbuo gorngv taux, mbuo haih kaux, haih bungx hnyouv duqv haaix dauh? Mbuo haih kaux, haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mbuo haih kaux fai haih bungx hnyouv haaix nyungc? Mbuo haih kaux haih bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, ninh laengz nyei ngaengc waac. Mbuo weic haaix nyungc mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh oc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, weic zuqc ninh Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv. Ninh gorngv nyei waac ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Tin-Hungh zanc-zanc zoux dongh ei jienv ninh nyei za'eix cuotv daaih. Mv daan hnangv, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Liuz nqa'haav laai wuov joux waac, mbuo hnangv haaix nor haih bungx hnyouv Tin-Hungh oc? Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nzangv, mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc, mv gunv wuom-laangc buonc daaih, mbuo haih hnangv Yesu nor bueix jienv nzomc dauh yiem wuov nzangv. Mbuo haih kaux Yesu, haih bungx hnyouv Yesu, mv zuqc nzauh taux deix jauv. Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo nzauh oc, maaih haaix dauh haih nzauh haih tipv mv dien borqv meih nyei maengc? Mv maaih haaix dauh oc. Ih hnoi maaih ih hnoi gaux nyei nzauh. Njang hnoi se benx njang hnoi. Mbuo mienh oc, laaix njang hnoi nzauh, weic laaix njang hnoi nzauh nyei sic, ih hnoi zoux nyei jauv dorngc Tin-Hungh. Camv nyei hnangv nor. Weic naaiv mbuo ih hnoi mbuo mangc gaax Tin-Hungh oix zuqc heuc mbuo hnangv nor zoux. Yie gorngv ih hnoi yie gorngv nyei waac mbuo hnangv nor daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Singx Nzung Sou ninh gorngv, yie ginv, yie ginv, Singx Nzung gorngv, yie oix bungx hnyouv, yie oix kaux Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh se zoux nyei torngv-baaih, zoux nyei ndaauh kaux, kaux duqv wuonv nyei dorngx, yie oix bungx hnyouv Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 91 zaang da'nyeic yiemc hnangv nor gorngv, mbuo oix zuqc ginv, da'yietv oix zuqc ginv bungx hnyouv, oix zuqc ginv kaux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh kaux duqv wuonv. Weic zuqc Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv, ninh mv goiv yienc. Tin-Hungh nduqc dauh hnangv, mv goiv yienc. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev goiv yienc jienv mingh. Yesu gorngv oc, heuc fu'jueiv, heuc haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei sic, haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei sic, oix zuqc daaih sienx kaux Zaangc Diex yaac sienx kaux ninh. Mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv sic oc, mbuo zuqc mbuox Zaangc Diex, dengv Yesu nyei mbuox, weic zuqc mbuo hiuv duqv Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei ninh za'eix zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh zanc-zanc mv leih nqoi mbuo, mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo mv dungx zatv jienv mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mborqv daic ninh nyei douz. Mbuo mienh waac gorngv, mv baac zatv jienv mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ginv ei mbuo nyei za'eix, mbuo zuqc ginv ei Tin-Hungh za'eix, mv dungx ginv ei mbuo nyei eix. Se gorngv mbuo ginv ei mbuo nyei eix nor, mbuo zatv jienv mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih kaux Tin-Hungh, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac yiem Ging-Sou, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc wuom-laangc, yie sienx gorngv mbuo buangh zuqc camv. Ih zanc mbuo gorngv mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc oc, yiem naaiv mingh wuov douc mbuo buangh zuqc camv nyei. Weic zuqc Meiv Guoqv deic-bung, weic zuqc lungh ndiev mbuo mangc jienv mingh oc. Corc mbuo zaah lungh ndiev mienh mbuo mangc jienv mingh. Deic-bung mv zeiz nongx jienv mingh, deic-bung waaic jienv mingh hnangv. Mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc mangc taux ndaangc. Mv baac se gorngv mbuo maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, Yesu yiem mbuo nyei nzangv, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc, weic zuqc Yesu zanc-zanc caux mbuo yiem, ninh haih tengx heuc wuom-laangc, haih heuc nziaaux zunc, haih heuc ziex nyungc dingh yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv oc, mbuo nyei maengc, meih buangh zuqc sic fai ni, buangh jienv sic fai ni, buangh baac sic aengx buangh nzunc sic fai ni, mbuo nyei maengc naaic nzunc nzunc hnangv nor hnangv. So mv dungx gorngv yie buangh liuz sic njien-youh mv loh, meih zanc zanc zuqc mbungh jienv hnyouv, ging jienv hnyouv, weic zuqc mienv oc, ninh daaih zunc mbuo, daaih ngaatc mbuo hnangv sienh nor. Ninh zuov jienv buatc haaix norm ziangh hoc meih mau, ninh daaih ngaatc meih. Meih henv nyei ziangh hoc ninh mv daaih. Jangx jienv oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv a'jang dauh dorn bungx hnyouv ninh die. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv norm, yie gorngv nqa'haav laai wuov nyungc waac-beiv, hnangv domh jaangv nyei dorn bungx hnyouv domh jaangv. Domh jaangv naaic ninh mbuo zoux ninh mbuo lauz yiem wuov mbaengx-mbaengx, zoux ninh mbuo lauz yiem wuov domh ndiangx. Ninh mbuo buatc ninh mbuo dorn hlo jienv nyei ziangh hoc nor, domh jaangv oix ninh mbuo dorn bungx hnyouv ninh mbuo, oix ninh mbuo dorn hoqc ndaix, oix ninh mbuo dorn bun cuotv mingh youh lungh ndiev. Zoux zuqc hnangv nor buatc ninh mbuo fu'jueiv oix zueiz jienv wuov bun maa ndaam daaih uix ninh mbuo fai bun die ndaam daaih uix ninh mbuo naaic ninh mbuo mv oix, weic zuqc hnangv nor nor yietc seix ninh mbuo ganh mv oix mingh lorz nyanc. Buatc domh jaangv fu'jueiv hlo deix aqv nor, ninh maa mbuo giuc ninh mbuo cuotv. Giuc ninh mbuo cuotv wuov ninh mbuo nyei lauz, corc ninh mbuo yietv ndortv lauz nor, domh jaangv mangc jienv ninh mbuo. Domh jaangv mangc jienv ninh dorn, buatc ninh dorn ndortv njiec buatc mv haih ndaix nor, domh jaangv yietv ndaix njiec mingh, zorqv ninh ndaatv daaih yietv mingh dangv jienv, liuz bun norm norqc dorn yiem jienv domh jaangv nyei diqc daanx ndaix jienv mingh. Ndaix jienv jaa faaux, ndaix jienv hlang jienv mingh, ndaix taux gu'nguaaic, ninh nyei dorn naaic duqv orv njien-youh loh, mv nzunc naaiv nyei maa aengx dorh yie faaux an lauz. Mv baac domh jaangv nyei maa mv oix bun ninh dorn hnangv nor bungx hnyouv fai mv ging hnyouv. Domh jaangv faaux gu'nguaaic hlang nyei, ninh aengx yietv daaih gangx aengx mbienv ninh sin, aengx mbienv nzunc ninh sin, ninh dorn aengx ndortv, ninh dorn aengx ndortv, ninh dorn aengx deix hoqc yapv deix yapv deix. Mv baac ninh maa aengx mangc jienv, zungh zungh mangc jienv, buatc ninh dorn gengh ndortv jienv njiec taux faatv haaix, mangc daaih ninh dorn gengh mv haih ndaix nor, ninh maa aengx njiec daaih aengx zorqv daaih dorh jienv faaux. Hnangv nor zoux camv nzunc deix, zoux camv nzunc deix. Ninh dorn gorngv, O, sortv yie gengh mv ndaix nor gengh haih ndortv nyei maa. Yietc nzunc ninh maa bungx deix bungx deix. Hnangv nor yie mangc gaax buatc nyei maa hnangv nor dongz naaic, yie hnangv nor dongz. Mv baac yie bungx hnyouv gorngv nyei maa hnangv nor giuc cuotv nor, daaih ninh hiuv duqv yie haih ndaix mv bei. Zoux camv deix, zoux camv deix, dorn bungx hnyouv maa, maa goux jienv ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, Ziex nzunc mbuo buatc oc, Tin-Hungh bungx, weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh bungx nqoi daaih, bun mbuo bungx nqoi nyei mienh. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo gorngv, Hov, laaic duqv naaiv, laaic duqv naaiv, laaic duqv naaiv. Mbuo mangc taux lungh ndiev buatc yietc nyungc, buatc mv maaih nyungc mbuonv. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo oc, Yie zanc-zanc caux mbuo yiem. Mv daan naaiv hnangv oc, mbuo zuqc bungx hnyouv yie. Yie gorngv mbuox mbuo bungx hnyouv yie, yie hnangv mbuo haih kaux duqv mbuonv. Corc Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh oix mbuo bungx hnyouv ninh. Nzunc baav mbuo hoqc ndaix, ninh bun mbuo ndaix ziex norm dorngx. Nzunc baav mbuo mv muangx waac ndaix jienv mingh oc. Mv baac dangh mbuo buangh zuqc sic, ninh mbuox mbuo hnangv nor. Mbuo nyei maengc oc, yie mangc taux naaiv, mangc taux ziex nyungc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo gorngv maaih deix nyei maengc nongx haic, mv maaih nyungc sic. Mbuo mbenc jienv oc, mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc sic, buangh jienv sic, buangh baac sic, aengx buangh nzunc sic hnangv. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc hnangv nor. Zoux mbuo nyei maengc mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac, Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc zanc-zanc bangc kaux Singx Lingh dorh mbuo, weic zuqc Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih bangc, bun mbuo haih bungx hnyouv, bun mbuo haih kaux ninh. Tin-Hungh bun mbuo ginv bangc, ginv kaux ninh oc. Ih ndorm mbuo haiz nyei mienh mbuo ginv oc. Mv dungx nzauh taux gorngv, o, buatc ziex nyungc ziex nyungc nzauh jienv faaux, nzauh jienv naaiv, nzauh jienv naaiv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc guai, mbuo zuqc hoqc mangc, mbuo zuqc samx lungh ndiev, mbuo zuqc cuotv ziex nyungc. Ging-Sou ninh gorngv maaih cong-mengh mienh mangc taux wuov ndaangc nyei jauv, mbuo zuqc mbenc taux ih zanc, mbenc jienv liuz mbuo buangh zuqc wuov ndaangc mbuo hnangv nor, mbuo zuqc nyei. Mv baac mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv, o, ziex nyungc, nzauh taux ziex nyungc, nzauh gorngv hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nzauh gorngv hnangv nor. Bun sienx Tin-Hungh mienh mangc gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor naaic nor, zuov daaih naaic nzauh naaic yie mbuo fu sienx maaih lamh longc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh kaux, zoux mbuo nyei torngv-baaih, zoux mbuo ndau kaux, kaux duqv wuonv nyei dorngx, zoux mbuo nyei la'bieiv. Mv zuqc nzauh taux wuom loc yiemx daaih mbuo nyei gorn-ndoqv yaac mv mbaang, nziaaux buonc daaih mbuo yaac mv mbaang, wuom-laangc daaih mbuo yaac mv nzauh, weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, yie kaux meih, yie ginv kaux meih, weic zuqc meih zoux yie nyei ndau kaux, meih zoux yie nyei torngv-baaih, meih zoux yie nyei la'bieiv. Yie mbuo hnamv zaaic weic zuqc yie mbuo yiem naaiv mv zeiz yiem deic-bung-huaang. Mv baac se gorngv yie mbuo yiem deic-bung-huaang nyei mienh, la'bieiv-kuotv gengh jienv haic bun yie mbuo bingx, bingx ziex nyungc. Zaangc Diex, mv baac Ziouv dorh daaih beiv taux yiem naaiv baamh gen yie mbuo haih bingx yiem Ziouv, bingx jienv yiem meih. Yie mbuo nyei maengc ziex nzunc hnangv wuom yiem koiv nor buonc mingh buonc daaih. Maaih ziex nyungc yie mbuo nzauh weic zuqc yie mbuo zorqv yie mbuo m'zing mv mangc meih. Yie mbuo buatc wuom-laangc buonc daaih hlang haic, sortv yie mbuo mangc jienv meih nor yie mbuo zungv haih yangh wuom, mv baac weic zuqc Bide mv mangc meih ndortv njiec wuom. Ziouv aac, yie mbuo nyei sic gengh hlo nyei se gorngv yie mbuo mv mangc Ziouv. Mv baac se gorngv yie mbuo mangc Ziouv, Ziouv gengh hlo haic nyei Ziouv, yie mbuo nyei sic se benx faix nyei sic. Bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv nyei, yiem mv gitv lungh ndiev, yiem mv douc lungh ndiev, yiem mv norm ziangh hoc, yiem mv norm mungv, haih zoux nyungc zeiv, haih zoux dang, njang ziux dongh yiem hmuangx nyei. Maaih ziex nyungc mienh, maaih ziex dauh mienh, maaih ziex nyungc nzauh, ziex nyungc kuonx hnyouv, ziex nyungc, maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo maengc, nyauv ninh mbuo maengc, nzauh kouv ziex nyungc. Zaangc Diex, dongh yie mbuo duqv haiz nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih zipv duqv, haih dorh mingh zuiz bun diuh dauh dongh yie mbuo nyei baengh orn dongh yie mbuo zipv nyungc. Mv gunv yie mbuo maengc ganh buangh zuqc ziex nyungc, mv baac yie mbuo kaux wuonv Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, gengh Ziouv nyei waac gengh orn duqv yie mbuo nyei hnyouv haic. Ziouv gengh mv goiv yienc. A'hnoi ih hnoi njang hnoi, weic naaiv yie mbuo gengh haih bungx laangc Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv. Yie mbuo mouz dauh mienh ganh haih zaah yie mbuo nyei maengc. Mangc gaax yie mbuo gengh bungx hnyouv Ziouv nyei fai, fai hnangv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx nor, meih mbuo corc maiv kaux yie fai? Mbuo corc mv bungx hnyouv yie fai? Mv gunv gorngv Yesu zungv caux jienv mbuo yiem, ih zanc Ziouv nyei Singx Lingh caux yie mbuo yiem, yie mbuo hnyouv, yie mbuo corc mv kaux meih fai? Corc mv bungx hnyouv meih fai? Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Hnangv Ziouv sai-gorx gorngv nor, tov Ziouv tipv yie mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv tipv yie mbuo, bun yie mbuo maaih hnamv Ziouv camv jienv mingh. Tov Ziouv bun yie mbuo haih yangh njang, haih simv nqoi hmuangx. Tov Ziouv bun yie mbuo gauh haih mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Maaih ziangh hoc se longc yie mbuo nzuih, maaih ziangh hoc longc yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, maaih ziex dauh mienh muoz, Zaangc Diex, ziex nzunc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, zien ninh mbuo gengh mv bieqc hnyouv taux sienx Tin-Hungh eix leiz fai ni, fai Tin-Hungh gengh mv jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv bun ninh mbuo haih mengh baeqc, Ziouv zuqc zoux da'yietv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei, bun Tin-Hungh gengh zoux jienv yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo ginv, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zoux nyei, biux mengh gorngv Tin-Hungh gengh jienv oc, Zaangc Diex. Yie mbuo naaiv maaih yietc diuh maengc hnangv. Yie mbuo mouz dauh mienh maaih hnoi zuqc daic. Mv baac yie mbuo zoux nyei, yie mbuo siou jaax nyei yiem tin-dorngh, gengh haih duqv hnangv. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux naaiv baamh gen gengh haih jiex nzengc, mv wuonv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mv gunv gorngv baamh gen ndongc naaiv mv wuonv, mv baac yie mbuo haih kaux duqv wuonv yiem Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.